די וואך איז סדרה חוקת בלק, וואס איז פון די וויכטיגסטע סדרות, שלח, קורח, חוקת בלק, פנחס, די סדרות זענען די וויכטיגסטע פאר כלל ישראל. קודם האבן מיר פרשת חוקת במצוה, זאת חוקת התורה אשר ציווה ה' לאמור דבר אל בני ישראל ויקחו אליך פרה אדומה תמימה אשר אין בה מום אשר לא עלתה עול. אז מ'זאל נעמען א פרה אדומה, די חזל דרש'נען תבוא אמו ותכפר צואת בנו, אז מ'האט געזינדיגט מיטן חטא העגל האט מען געדארפט ברענגען פרה אדומה. וואס איז געווען דער עגל? דער עגל איז געווען רחמנא ליצלן עבודה זרה, און עבודה זרה מטמא כנידה, ס'איז אבי אבות הטומאה, און ס'האט נישט גענוצט גארנישט נאר די אפר פרה. אפר פרה איז ווערט אנגערופן חק, וואס איז א זאך וואס מען קען נישט פארשטיין, יעדע זאך וואס מען קען נישט פארשטיין איז ווערט אנגערופן חק. עצם הענין פון א פרה אדומה, דאס איז שוין א חק. מ'קען נישט פארשטיין וואס איז די שוועריקייט אזוי פארשטיין אז ס'איז מטמא טהורים און מטהר טמאים. דאס איז איינע פון די שווערסטע זאכן. דאס איז איינע פון די שווערסטע זאכן צו פארשטיין. מטהר טמאים און מטמא טהורים. שוין געזאגט אמאל אויף דעם א רמז, עס נאכאמאל איבער'חזר'ן, אז איינע פון די גרעסטע פליאות, א צדיק וואס איז זיך מוסר נפש פאר כלל ישראל, וואס ער טוט אזויפיל פאר אידישע קינדער, נאכדעם זאל מען אים באשמוצן. איז מילא פרעמדע מענטשן באשמוצן, אזוי דארף עס זיין. פרעמדע מענטשן באשמוצן, אזוי דארף עס זיין. דער רבי זאגט אין ליקוטי מוהר"ן חלק א' סימן רכ"ח, אז דער אייבערשטער זעט א נשמה וואס ס'קען מקרב זיין אידן צום בורא כל עולמים, שטעלט ער אוועק אויף אים מחלוקת. פארוואס? ווייל אויב די נשמה זאל נישט האבן אויף זיך קיין מחלוקת, וואלט ער דאך געקענט מקרב זיין די גאנצע וועלט צום אייבערשטן. וואס איז א צדיק? א צדיק איז דבוק אין דעם אייבערשטן, אונז האבן השגה וואס הייסט א צדיק, און נישט מסיח דעת פונעם אייבערשטן איין רגע, זיך מוסר נפש פארן בורא כל עולמים יעדע רגע, טראכט ער נאר ווי אזוי מ'איז זיך מוסר נפש פארן בורא כל עולמים, און ער איז גרייט זיך מוסר נפש זיין פארן באשעפער. יעצט, ער האט א כח מקרב זיין אלע אידישע קינדער צום בורא כל עולמים. אריין א שטיק פייער, נאר וואס דען אז אנגעטון מיט א לבוש. יעצט, אויב זאל נישט זיין אויף אים מחלוקת, וואלטן דאך אלע מקורב געווארן, און אלע צוריק געקומען צום אייבערשטן. דער אייבערשטער האט אוועקגעשטעלט אויף אים מחלוקת, איז מילא אז ס'איז דא מחלוקת פון אים אינדרויסן, אזוי דארף עס זיין, די מענטשן וואס זענען מקרב רחוקים מוזן האבן אויף זיך מחלוקת, אבער די צרה איז אז די אייגענע מענטשן פאר וועמען ער האט מקרב געווען, אז די הייבן אן אויף אים צו קריגן, דאס איז שוין א חוק, דאס קען מען נישט פארשטיין. מען דערציילט אז אסאך מאל האט זיך געשטעלט אויפן דיוק וואס שטייט וכל הקמים וחושבים לילה רעה מהרה הפצתן כלה כמחשבתם, און מען בעט דעם אייבערשטן וכל הקמים וחושבים לילה רעה, דער וואס עס שטייט אויף מיר אויף און וויל מיר טון שלעכטס, איז מהרה הפצתן כלה כמחשבתם. אויב דו בעטסט שוין, האט ער געפרעגט, בעט שוין דעם אייבערשטן מען זאל נישט אויפשטיין אויף מיר. מיך אפלאזן, זאל נישט שטיין אויף מיר קיין שונאים, וואס דארף איך עס האבן? האט ער געזאגט אז דאס איז אמאל זיכער אז אן ערליכער איד מוז האבן שונאים, מוז רעדן אויף אים כל דבר אסור. איך בעט דעם אייבערשטן וכל הקמים וחושבים עלי לרעה, מהרה הפצתן וקלקול מחשבתם, זאל מען נישט קענען שלעכטס, רעד וויפיל דו ווילסט, אבער שלעכטס טאר מען נישט קענען, זאלסט מיר גארנישט קענען גארנישט טון. ווידער זאגט דער רבי מחלוקת, הייבט אויף א מענטש, איז דאס פארשטייט זיך פון דרויסן מענטשן קריגן, נו, ער ווייסט דאך נישט ווער עס איז, ער ווייסט דאך נישט וואס דאס איז, רעדט ער, וואס רעדסטו, רעד. דער רבי האט געזאגט אויף זיך, האט דער רבי געזאגט, קריגט מען דען אויף מיר? מען האט זיך אויסגעשניצט א מענטש, דער מענטש טוט דאס און דאס און דאס, נו, איך קריג אויך אויף אזא מענטש, אויף וועמען מען זאגט דאס און דאס, ער האט דאס געטון, ער האט דאס געטון, איך קריג אויך אויף אים. אבער ס'איז נישט דער מענטש. א מענטש וואס דער צדיק האט געטון פאר דיר אזויפיל טובות, ער האט פאר דיר זיך אזויפיל מוסר נפש געווען אלע יארן, און נאכדעם געסט זיך א דריי איבער און דו רעדסט כל דבר אסור, דאס איז א חור, דאס קען מען נישט פארשטיין, דאס איז מטהר טמאים, צדיקים נעמט טמא'נע מענטשן, א בחור, אינגעלייט, רחמנא ליצלן פגום, וואס רחמנא ליצלן דער הייליגער ר' מרדכי נאדווערנער זכותו יגן עלינו איז אריינגעקומען צו אים א בעל עבירה, האט ער פלעגט רופן מוק, מוק הייסט מח קטן, א מענטש האט געמיינט ער קען זיך פון אים אויסבאהאלטן, האט ער געשריגן מוק! דער שענדעליער זאגט מיר וואס דו האסט געטון, די הענגלייכטער. ס'איז געווען פיל מיט לעכט, די גאנצע ווענט איז געווען אלץ מיט לעכט, ס'איז געהאנגען אזא הענגלייכטער פיל מיט לעכט, זאגט ער, מוק, די הענגלייכטער זאגט מיר וואס דו האסט געטון. נו, זאכן וואס מען קען נישט דערציילן פאר יענעם, אבער ממש דער צדיק איז מטהר טמאים, ממש ביסט געווען טמא, ביסט געווען רחמנא ליצלן. און די מיאוס'טע מעשים וואס דו האסט אפגעטון רחמנא ליצלן פארן היינטיגן דור רחמנא ליצלן וואס מ'דארף האבן מורא'דיג סייעתא דשמיא איינער זאל זיין ריין, און ס'איז בכלל נישטא אזא זאך אזוי ווי שטייט אין ראשית חכמה פרק ב' שערי תשובה, וואס האט ער נאך געזאגט פאר 400 יאר, וואס איז היינט? דער צדיק איז פאר דיר אזויפיל מוסר נפש, און נאכדעם דער מענטש, דער טמא וואס מען האט דיך מטהר געווען, איז מטמא טהורים, גייט ער נאכדעם און ער רעדט אויף דעם מענטש וואס איז מקרב, דאס איז א זאך וואס מען קען נישט פארשטיין, וואס איך האב, מען קען נישט פארשטיין ווי קען עס זיין אזא זאך, איך האב דיר דאך ארויסגעהאלפן, איך האב דיר געטון אזויפיל טובות. עד כדי כך זאלסטו זיין ביי דיך אזוי געפאלן אז דו זאלסט אזוי רעדן. נו, מאמענט די וואכעדיגע סדרה אז ה ע מרים איז נסתלק געווארן, איז ממילא מרים איז נסתלק געווארן האט זיך אויפגעהערט דער באר, ווייל דער באר איז געווען בזכות מרים. אנדערע האסטו געזען אזויפיל ניסים, אידן זענען געווען אין מצרים, מען האט זיך געמוטשעט, רחמנא ליצלן אין שעבוד מצרים, געקומען משה און ער האט אונז ארויסגענומען פון מצרים, און מען האט זוכה געווען צו קריעת ים סוף און קבלת התורה, דער באר, דער עננים, דער מן. נו, מרים נסתלק געווארן, ס'האט אויפגעהערט דער באר, קומט מען צו משה, משה, ס'איז נישטא וואס צו טרינקען, רבינו משה, ס'איז נישטא וואס צו טרינקען, אנשטאט דעם, שוין, וירב העם עם משה, דער פאלק קריגט זיך שוין ווייטער מיט משה, ויאמרו לו, ויאמרו לאמר, ולו גוענו וגוע אחינו לפני השם, נעמט זיך ווייטער קריגן, האסט דאך געזען וואס א פנים ער האט. קורח ועדתו מיט די 250 רבנים זענען איינגעזינקען געווארן אין דר'ערד מיט א מיתה משונה, אלע האבן געקריגט אויף משה, קוק וואס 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 האבן געהאט, ניין, איז נאכאמאל א נסיון. ר' נתן זאגט א זייער אינטערעסאנטע זאך, ווען א מענטש לערנט די אלע סיפורים וואס איז אויף משה רבינו דורכגעגאנגען, איז דאך מבהיל הרעיון. פון די מינוט וואס דער אייבערשטער האט אים געשיקט צו די אידן, האט מען אים שוין אנגעהויבן דערגיין די יארן און רודפ'ן און רעדן אויף אים, אלץ וואס מען קען נאר רעדן אויף אים האט מען גערעדט אויף אים. און ווידער האט משה רבינו געטון גוטס פאר די אידן, ווידער מוסר נפש געווען, און ווידער האבן זיי גענומען רודפ'ן, און ווידער האבן גענומען, און אלץ נאכאמאל, און אלץ צוריק געגאנגען. ווי קען עס זיין? זאגט רבי נתן אז א מענטש כאפט נישט אז ס'גייט ביי אים אויך די זעלבע זאך גייט ביי אים אויך, אט דער מענטש, יא ער האט אמונת חכמים און ער האט אמונה אין דעם אייבערשטן, און אט הייבט זיך אן ווייטער טענות, דא ביסטו נישט גוט און דא ביסטו נישט גוט, כ'בין דאך געווען גוט ביז יעצט בין איך געווען גוט, וואס איז פלוצלינג געווען? דער אט דער סמך מם האט זיך שוין זיינע שלוחים, דער, יענער, שוין, נאכאמאל, נאכאמאל, דער. עס טוט זיך ביי יעדן מענטש טוט זיך אפ, נאכאמאל און נאכאמאל, אזוי די גאנצע 70 יאר, אט איז אים ליכטיג און אט איז אים פינסטער, אט איז אים פינסטער, אט איז אים ליכטיג, אזוי איז געווען ביי איז האבן זיי טענות צו משה ולמה הבאתם את קהל ה' אל המדבר הזה למות שם אנחנו בעירנו ולמה העליתנו ממצרים למות אל המקום הרע הזה לא מקום זרע ותאנה וגפן ורימון ומים אין לשתות. איז וואס שטייט ויבא משה ואהרן לפני הקהל אל פתח אוהל מועד ויפלו על פניהם וירא כבוד ה' עליהם. זיי זענען געקומען און שנעל אריינגעלאפן אין אוהל מועד, זיך אראפגעווארפן אויף דר'ערד, רבונו של עולם וואס איז ווייטער? האט דער אייבערשטער געזאגט פאר משה זאלסט נעמען דעם סלע, זאלסט שלאגן דעם סלע, נעם שטעקן און שלאג דעם סלע. און דא איז געווען הכאת הצור, און זאלסט רעדן צום סלע, און זיי האבן געשלאגן דעם סלע. טוט זיך אפ אויף דעם אזויפיל אלע מפרשים און אלע סודות התורה, אז וואס איז געווען דער פגם פון סלע, וואס משה רבינו האט געשלאגן דעם סלע, דער אייבערשטער האט געזאגט ער זאל רעדן צום סלע און ער האט געשלאגן דעם סלע, אן א שיעור פשטים. דער רבי זאגט אין ליקוטי מוהר"ן חלק א' סימן כ', פשוט, ביי אין דעם פשטות ליגט א מורא'דיגן אמת מיט א מורא'דיגע סודות התורה, עס איז געווען דחיקת השעה, מען קען נישט דוחק זיין צו א שעה, מען דארף בעטן דעם אייבערשטן ברחמים ותחנונים, אפילו א מענטש קומט און ער בעט דעם אייבערשטן דארף עס זיין נאר ברחמים ותחנונים, נישט דוחק זיין צו א שעה. מיט די הכאת הצור דאס איז געווען א דחיקת השעה, דאס האבן זיי גורם געווען משה רבינו, און וועגן דעם איז ער נענש געווארן, קומט נישט אריין אין ארץ ישראל. דא איז דא א מורא'דיגע קשיא, א מענטש לערנט חומש רשי, שטעלט זיך גלייך די קשיא, שטייט ויאמר ה' אל משה ואל אהרן יען לא האמנתם בי להקדישני לעיני בני ישראל לכן לא תביאו את הקהל הזה אל הארץ אשר נתתי להם, ווייל איך האב דיר געבעטן זאלט רעדן צום שטיין און האסט געשלאגן דעם שטיין, וועגן דעם וועט עטס נישט אריינגיין אין ארץ ישראל. לערנט חומש רשי האבן מיר אויבן סוף פרשת שמות. משה רבינו קומען צו א טענה צום אייבערשטן, נישט געקענט צוקוקן די צער וואס אידן האבן, משה רבינו זאגט די גמרא אין מנחות, ס'איז געווען א מורא'דיגע אוהב ישראל, ליב געהאט יעדן איד, געזען ווי אידן פייניגן זיך אזוי אין מצרים, האט ער געזאגט וישב משה אל ה' ויאמר ה' למה הרעותה לעם הזה למה זה שלחתני, וואס האסטו מיר געדארפט שיקן, אידישע קינדער מוטשען זיך, וואס האסטו מיר געדארפט שיקן. מאז באתי אל פרעה לדבר שמך, אראה לעם הזה ואציל וצלצלך. רעדט משה האט גערעדט דיבורים שארף כביכול אקעגן דעם בורא כל עולמים, נישט חלילה וחס מקטרג זיין, נאר פשוט ס'האט אים וויי געטון, ס'האט אים וויי געטון אויף אידישע קינדער, ווי אידישע קינדער מוטשען זיך אזוי שטארק, האט ער זיך אנגענומען. וואס שטייט דארטן? שטייט ויאמר ה' אל משה עתה תראה אשר אעשה לפרעה כי ביד חזקה ישלחם וביד חזקה יגרשם מארצו. זאגט רשי דארטן עתה תראה ערערת על מדותי, האסט מהרהר געווען אויף מיינע מידות, לא כאברהם שאמרתי לו כי ביצחק יברך זרע ואחר כך אמרתי לו אעלהו לעולם ולא הרהר אחר מדותי. לפיכך עתה תראה, יעצט וועסטו זען, אבער ולא תראה, עתה תראה וואס כ'וועל טון פאר פרעה, העתיד לפרעה תראה, ולא העתיד למלכי שבעת אומות כשהוביאם הארץ, אבער דאס וואס איך וועל טון פאר די שבע אומות אין ארץ ישראל, דאס וועסטו נישט זען. האט ער שוין דארטן שוין געזאגט, האט ער שוין דארט מקים געווען די מעונות, ווייל דו האסט אזוי, דא שטייט דאך דער סדר, דא שטייט דאך אפן אין פסוק אז דער סדר, ווייל איר האט למשל משה, אל אהרן, יען לא האמנתם לי להקדישני להם נאסור, לכן לא תביאו את הקהל הזה אל הארץ אשר נתתי להם, ווייל האסט געשלאגן דעם שטיין, האסט נישט גערעדט צום שטיין, וועגן דעם וועסטו נישט אריינברענגען, אויב נישט שטייט עתה תראו, יעצט וועסטו זען, אבער וועסט נישט זען ווי איך וועל אייננעמען ארץ ישראל. יא, נאר קען זיין לויטן רבינ'ס ווערטער וואס מיר האבן יעצט געזאגט, אז דער רבי זאגט אין ליקוטי מוהר"ן חלק א' סימן ו' אז די גאנצע פגם פון משה איז געווען דחיקת השראה, ער האט געדארפט קומען בעטן רחמים ותחנונים, איז די זעלבע זאך דארט, ווייל רש"י זאגט דארטן אז דער אייבערשטער האט אים געזאגט. הרהרת על מדותי, האסטו מהרהר געווען אויף מיינע מידות, מהרהר געווען אויף מיינע מידות, יעצט וועסטו זען, וועסטו באצאלן פאר דעם. און עס שטייט ווייטער וידבר אלקים אל משה ויאמר אליו אני השם, איך בין טאקע, פאר דיר האב איך זיך באוויזן, אני השם, אבער וארא אל אברהם אל יצחק ואל יעקב ואל שדי שמי הוי' לא נודעתי להם, ביי אים האב איך, פאר זיי בין איך געגאנגען מידת הדין און זיי האבן נישט מהרהר געווען. זעט מען דא דער גאנצער פגם פון הכאת הצור, הכאת הסלע, איז געווען א ענין פון דחיקת השראה, מען קען נישט דוחק זיין השראה. אלעס וואס אידן ליידן נעבעך, זאגט רבי נתן אין ליקוטי הלכות, הלכות גזילה, הלכה ה', איז נאר מחמת דחיקת השראה. א מענטש וויל שוין וואס ער וויל, ס'גייט נישט ווערט ער צובראכן. חז"ל זאגן, המאמין בתפילתו בא לידי כאב לב. איינער מאמין בתפילתו זאגט רש"י, המאמין בתפילתו אז מ'זאל טון זיין רצון, איך בעט דעם אייבערשטן איך וויל זאלסט מיר העלפן, און איך האב געבעטן, בין נישט געהאלפן געווארן, בא לידי כאב לב, טוט אים וויי דאס הארץ, פארוואס איך האב געבעטן דעם אייבערשטן, איך בין נישט געהאלפן געווארן. זעהט מען פון דעם אז מען טאר נישט בעטן מיט געוואלד, מען מוז, מוזט מיר העלפן, נישטא אזא זאך, דער רבי טייטשט אין ליקוטי מוהר"ן חלק א' סימן קצ"ו. דער תנא זאגט כשאתה מתפלל אל תעשה תפילתך קבע אלא רחמים ותחנונים, זאגט דער רבי אז א איד קומט בעטן דעם אייבערשטן טאר ער נישט קומען מיט גזילה, דו מוזט מיר העלפן, און אז איך וועל דיך נישט העלפן וואס וועט זיין? וואס הייסט מוזט מיך העלפן? נישטא אזא זאך מוז, מוזן מוז מען גארנישט, קיינער איז דיר גארנישט שולדיג, דאנק דעם אייבערשטן אז דו לעבסט, האב נישט קיין טענות, בורא כל עולמים טאר מען נישט האבן קיין טענות. דאס וואס א מענטש איז דוחק את השעה, דאס איז טענות. פארוואס איז א מענטש אזוי צובראכן, עס גייט אים איבער? פארוואס גייט א מענטש איז אזוי מיט אזא מרה שחורה, מיט אזא מרירות, מיט אזא צובראכנקייט? ווייל איך האב געוואלט דאס, איך האב געוואלט דאס, איך האב געוואלט דאס, ס'גייט מיר נישט. איז ער צובראכן. און ווען א מענטש זאל גארנישט וועלן, איך וויל נאר דעם רצון פונעם אייבערשטן, אזוי ווי דער רבי זאגט אין ליקוטי מוהר"ן, חלק א', סימן קע"ז, רעדט דער רבי דארטן די כוונה פון קדיש, זאגט דארטן דער רבי, בעלמא דביקרותא וימליך מלכותא, אז א מענטש וויל גארנישט, איך וויל נאר ממליך זיין דעם אייבערשטן, איך וויל נאר דעם רצון פונעם אייבערשטן, איך וויל גארנישט, איך געב זיך איבער צום בורא כל עולמים, וואס ער וויל זאל ער טון מיט מיר, מיר אינטערעסירט גארנישט, איז ער ממליך אויף זיך. דעם בורא כל עולמים. דאס איז די שווערסטע מידה, א מענטש זאל קענען אויף זיך נעמען אזא די מידת הדין, שווער, ס'איז שווער, מורא'דיג איז מורא'דיג שווער. דאס געפינען מיר ביי אהרן הכהן, געפינען מיר ביי וידם אהרן, ס'זענען אוועק געגאנגען צוויי קינדער, רחמנא לצלן. דער אייבערשטער זאל אפהיטן ווען ס'גייט אוועק פאר א מענטש קינדער בחיים, דאס איז א מורא'דיגע צער, ס'גייט אוועק א מענטש נעבעך א ווייב, גייט אוועק א מענטש פאר ווייב גייט אוועק דער מאן, חז"ל זאגן אין אשה מתה אלא לבעלה ואין בעל מת אלא לאשתו, מ'בלייבט אליין, דאס איז דער צער, מורא'דיגע צער, כ'מיין מענטשן נעבעך קענען נישט פארשטעלן, מען זאל טאקע נישט פארשטעלן זיך וואס הייסט נעבעך א אומגליק, מען פארלירט קינדער, אייבערשטער זאל אפהיטן וואס היינט איז דא אזויפיל צרות נעבעך, אידישע קינדער ליידן אזויפיל צרות, און דער סוף האט מען נישט קיין אנדערע דאגות נאר מחלוקת, נאר לשון הרע, און נאר רכילות, און נאר טשעפען יענעם, מען וועט דאך אויף דעם מורא'דיג מוזן באצאלן, פריער אדער שפעטער וועט מען מוזן באצאלן, אבער אזוי זעט מען די וועלט. איז אהרן הכהן איז אוועק געגאנגען נדב ואביהוא, מורא'דיגע צער, שטייט וידום אהרן, אהרן האט געשוויגן, זאגן די חז"ל קיבל שכר, וואס האט געשוויגן, דאס איז דער שכר. איז דער גאנצע ענין פון דחיקת השעה, איך וויל האבן שוין וואס איך וויל, און אז ס'גייט נישט ווער איך צובראכן, דאס זענען מיר אלע אין די זעלבע מצב. פארוואס א מענטש איז צובראכן, כ'האב געוואלט זיין אן ערליכער איד, כ'האב געוואלט שוין זיין בקדושה וטהרה, כ'האב זיך געוואלט מקדש און מטהר זיין זיך, כ'האב געוואלט זוכה זיין צו אלע מדריגות, כ'האב געוואלט פשטות פרנסה, קומט דאך מיר פרנסה, מאן דיהיב חיי יהיב מזוני, איז וואס איז דא? וואס איז דא? וואס איז דאס? כ'האב נישט קיין פרנסה, כ'האב נישט קיין דירה, כ'האב נישט קיין נחת פון קינדער, כ'האב נישט. א מענטש צובראכן, דאס קומט רחמנא ליצלן אז דער מענטש האט זיך אפגעריסן פון בורא כל עולמים, אז דער מענטש זאל זיך מבטל זיין צום באשעפער, גייט אים די גאנץ לעבן אנדערש. אבער דער רבי זאגט אין ליקוטי מוהר"ן חלק א' סימן נ"ב, א מענטש איז זיך מתבודד, בפרט ביינאכט און אינדרויסן אין פעלד, כ'ווייס נישט אויב איר האט אמאל פרובירט וואס הייסט צו גיין ביינאכט אין א פעלד, עצם העובדה מען גייט אין פעלד ביינאכט, שוין פאלט א פחד אויף א מענטש, ער גייט אליין אין א וואלד, אפשר איז דא א שלאנג, אפשר איז דא עפעס א חיה רעה, מען הערט נאך עפעס לויפן, דערשרעקט מען זיך, און שוין דער גוף פאלט אראפ פון מענטש, בלייבט אים שוין די נשמה, דאס איז אליין, און ערשט יעצט אז ער בעט דעם אייבערשטן, איז ווערט ער כולו רוחני, דאס איז דער ענין פון התבוננות וואס דער רבי טייטשט אין משנה אני בלילה המהלך בדרך יחידי. המפנה לבו לבטלה, הרי זה מתחייב ונעשה, איינער גייט ביינאכט אליין זיך מתבודד צום אייבערשטן, און ער איז זיך מבטל צום בורא כל עולמים, איז ער מתחייב ונעשה, קומט ער צו חיוב המציאות, ביי אים איז שוין נישטא גארנישט, נישטא קיין שום מציאות פון וועלט, ס'איז נאר דער בורא כל עולמים, האט ער שוין נישט קיין קשיות. יעצט איז דאס איז די זעלבע זאך, לויט דעם איז די זעלבע זאך דארטן. האט דער אייבערשטער אים געזאגט, עתה תראה, יעצט וועסטו זען, אבער וועסט נישט זען אריינגיין ארץ ישראל, פארוואס האסט מהרהר געווען אין מדותי? זיי נישט מהרהר, א מורא'דיגע שווערע זאך געווען, וואס איז משה האט מהרהר געווען, פאר זיך האט ער מהרהר געווען, האט ער געבעטן פאר כלל ישראל, האט ער געבעטן פאר אידישע קינדער, האט שוין נישט געקענט צוקוקן די צער, דעסטוועגן דארף זיין אזוי ווי אברהם, יצחק, יעקב, יעצט. איז נגזר געווארן נאכדעם קומט די הסתלקות פון אהרן הכהן. קח את אהרן ואת אלעזר בנו והעל אותם אורה, זאגט רש"י, קח את אהרן בדברים של לחימה אמור לו אשריך אשר תראה כתרך נתון בנך מה שאין אני זכאי לכך. דאס שוין משה'ס צער וואס משה רבינו האט געטון פאר כלל ישראל, האט אזויפיל מוסר נפש געווען פאר אידישע קינדער, שטייט דער דער ספרי ברענגט אז כמה יגיעות יגעתי ביז כ'האב זוכה געווען צו קבלת התורה, אזוי זאגט דער לשון פון ספרי, וויפיל יגיעות כ'האב מייגע געווען זיך ביז כ'האב באקומען די תורה, און ער האט געבעטן זיך ברחמים ותחנונים. יעדע זאך וואס האט זיך געמוטשעט. משה רבינו האט געהאט צוויי זין, און ביידע זין, ווי זענען זיינע צוויי זין? איינס האט ער געמוזט אוועק געבן פאר יתרו, און איינס, ווי זענען די צוויי זין? געבעטן דעם אייבערשטן כאטש מיין זון זאל זיין ממלא מקום. ניין. האט ער געזאגט פאר אהרן, קח את אהרן, קח תוכהו בדברים שנכונים, אמור לו אשריך שתראה כתרך לנתן לבנך מה שאין אני זכאי לכך, משה רבינו איז נישט זוכה געווען צו זען וואס אהרן האט יא געזען, איז ווידער זעט מען אי אהרן אי משה, ביידע זיי האבן געהאט א בחינה פון וידום אהרן, געשוויגן, דאס זאכן וואס מען קען נישט, מען קען נישט רעדן, מען קען נישט מהרהר זיין, דאס איז די שווערסטע זאך, א מענטש קומט אין לעבן מצבים, ס'איז מורא'דיג שווער, בפרט א ארעמאן וואס ער האט נישט קיין פרנסה, דארף מען אסאך בעטן דעם אייבערשטן נישט צובראכן ווערן, נישט צובראכן ווערן, שטייט אין שולחן ערוך, הלכות צדקה, הלכה, דער רבי האט מורא'דיג מקפיד געווען, מורא'דיג מקפיד געווען אז מען זאל לערנען שולחן ערוך יעדן טאג, מען זאל נישט אוועק גיין פון א סעיף קטן שולחן ערוך, אויף אלע לימודים האט דער רבי אזוי מעורר געווען, אבער דער עיקר אויף לימוד שולחן ערוך. פארוואס איז אזוי אויף שולחן ערוך? דער רבי האט געזאגט אז יעדע איד איז מחויב צו לערנען יעדן טאג אביסל שולחן ערוך, מען זאל נישט אפטרעטן פון א סעיף קטן פון שולחן ערוך, דער רבי האט געזאגט איר מעגט קנייטשן מיין ספר ווי אזוי איר ווילט, אבער דער עיקר איז פון א סעיף קטן שולחן ערוך זאל מען נישט אפטרעטן. וואס פארוואס האט דער רבי אזוי אוועקגעשטעלט שולחן ערוך? מוז שולחן ערוך און לערנען שולחן ערוך און גיין מיטן שולחן ערוך, און וויפיל א מענטש גייט אוועק נעבעך פון שולחן ערוך איז רחמנא ליצלן שוין דאס די מהרהר זיין אויף אים, ווייל עפעס טויג דא נישט, און דער רבי זאגט ספר המידות, אות יראה על ידי לימוד שולחן ערוך באים לידי יראה. נאר דעם גאנצן רבינ'ס ענין איז א ענין פון תפילה והתבודדות, א מענטש זאל קומען און רעדן צום באשעפער, ער זאל ארויסגיין פון זיין גאנצן ישות, איך גיי ארויס פון דער וועלט, יעצט אז מען גייט אוועק פון זיין וועלט, פון זיין גאנצן ישות, איז אינטערעסירט מיר שוין נישט, נישט מיין ווייב, נישט מיינע קינדער, ס'איז שוין נישטא ביי מיר קיין טאג, ס'איז שוין נישטא ביי מיר קיין נאכט, ס'איז שוין נישטא ביי מיר קיין צמצום, איך וויל גארנישט, איך וויל נאר דעם באשעפער. קען דער מענטש קומען צו מורא'דיגע קלקולים, דאס איז רחמנא ליצלן. די גשם ווי די חזל זאגן כל שחכמתו מרובה ממעשיו, נו, וועסטו בטל ווערן, גארנישט זיין פון דעם, כל שמעשיו מרובה מחכמתו, חכמתו מתקיימת, אבער כל שחכמתו מרובה ממעשיו אין חכמתו מתקיימת, פארוואס? ווייל אז א מענטש גייט נאר, כ'גיי זיך רוחניות, לכאורה איז עס א מורא'דיגע זאך. אבער איך דארף וויסן אז מען דארף לייגן תפילין, פשוטו כמשמעו, מען דארף גיין מיט ציצית, מען דארף האבן א בארד און פאות, מען דארף האבן א מזוזה, מען דארף עסן כשר, איך דארף היטן שבת, אלץ איז דא זמנים, אויף יעדע זאך איז דא זמנים, דאס איז דער שולחן ערוך, אויף יעדע זאך איז דא א זמן, ס'איז דא חצות, ס'איז דא זמן שחרית, זמן מנחה, זמן מעריב, יעדע זאך האט א זמן. כ'האב געגעסן, דארף איך בענטשן, יעדע זאך, דאס איז דער שולחן ערוך, דאס איז מצמצם דעם מענטש. דערפאר, פון איין זייט האט דער רבי געוואלט נאר תפילה והתבודדות, דער מענטש זאל רעדן צום בורא כל עולמים, איבערגעבן זיך צום בורא כל עולמים, נאר אנטלויפן צום בורא כל עולמים, אבער פון די אנדערע זייט, צמצום, שולחן ערוך, יעצט אין שולחן ערוך שטייט אז הלכות צדקה, א מענטש האט נישט, א מענטש האט נישט, וואס זאל איך טון, כ'האב נישט. כ'האב נישט, כ'האב נישט קיין פרנסה, וואס זאל איך טון? ס'איז אזוי נגזר געווארן. וואו שטייט אין שולחן ערוך? מוזט ער גיין איבער די הייזער. פשוטו כמשמעו. און דאס איז א שיחה פון רבי'ן. דער רבי האט געזאגט, איר זאלט נאר לערנען און דאווענען, דארף דאך עסן, גייט מען אפאר הייזער און מען ברענגט, מען ברענגט עסן. עס איז געווען ערליכע אידן וואס מקיים געווען, געלערנט און געדאווענט און געלערנט און געלערנט. מ'דארף געלט, איז מען געגאנגען, וואס זאל איך טון? ס'איז נגזר געווארן אז איך דארף גיין איבער די הייזער, כ'האב נישט קיין ברירה. חז"ל זאגן, א תלמיד חכם איז לא מהנה, ווערט נישט ארעם, פרעגט די גמרא, חזינא איך זעה דאך מהנה. זעהט דאך איז דא תלמידי חכמים וואס זענען יא ארעמע לייט, אהדורי אפתחא לא מהני, אזויפיל איז נישט נגזר געווארן, מען זאל גיין איבער די הייזער נאך געלט, דאס איז נישט נגזר געווארן אזא זאך, אבער מען זעהט דאך ערליכע אידן זענען יא געגאנגען נאך געלט, וואס זאל איך טון, עוסק געווען תורה און תפילה, אבער אין די כתובה שטייט אנא אפלח, עסן, מפרנס, כ'האב געשריבן אין כתובה אז איך דארף מפרנס זיין מיין ווייב מיט די קינדער. נאר וואס זאל איך טון, איך וויל זיצן און לערנען, איך לערן, א ערליכע איד האט געלערנט, זענען זיי געגאנגען אפאר הייזער, געגאנגען נאך געלט, און שוין, און זיך ווייטער געזעצט לערנען. און נאך פון אמרי אמת זאגט ער אזוי, דאס וואס חזל זאגן אז א תלמיד חכם לא מהנה, חזין איך זעה מער ווערט חיובא, תדירה פסחא לא הנה, זאגט ער, ווייסט פארוואס ביסטו נארמאל? ווייל גייסט נישט איבער די הייזער, גיי איבער די הייזער, ער זאגט פשטות פון חזל, חזין לא מהנה, תדירה פסחא לא מהנה, גיי איבער די הייזער וועסטו זען, עס איז נישט קיין תירוץ, כ'האב נישט, כ'האב נישט, גיי. ס'איז געווען פון אונזערע לייט אלע עובדי השם, גרויסע עובדי השם, אויפגעשטאנען חצות און מתבודד געווען זיך און געלערנט און געדאוונט, פון דעסטוועגן נאכדעם געדארפט האבן פרנסה, כ'האב נישט, בין איך געגאנגען בהאזן, כ'האב אריינבאקומען בזיונות, שפיכת דמים, שוין, זיך אריינגעלייגט, דער צאנזער רב זכותו יגן עלינו האט געזאגט פאר די קינדער, ביי אים איז דאך געווען דער עיקר גיין נאך צדקה, האט ער געזאגט, איין קעשענע זאל זיך נייען אריינלייגן די געלט, און איין קעשענע זיך אריינלייגן די בזיונות, ווי נישט ארעמאן כאפט בזיונות, רחמנא ליצלן, שוין גערעדט א כמה פעמים שטייט אין זוהר הקדוש אויפן פסוק והיה מעשה הצדקה שלום, ווי קומט צדקה שלום? וואס האט א שייכות צדקה מיט שלום? דער זוהר הקדוש זאגט אזוי, דער ארעמאן איז ביי זיך זייער צעבראכן. און ער האט טענות אויפן אייבערשטן פארוואס מוז איך גיין איבער די הייזער וואו ס'זיצט יענער ליידיגייער און א פוסטער יונג נעבעך א בעל עבירה, ס'פעלט אים גארנישט, ער האט מכל טוב, האט א הויז און ער האט קארס און ער האט מכל טוב, און אן ערליכער איד מוז גיין איבער די הייזער. און ווער זאגט נאך אז ס'איז דא עזות פנימער? קומט צו דיר א ארעמאן, שטייט אין זוהר הקדוש, פרשת וירא, זאגט דער זוהר הקדוש אז וועמען דער אייבישטער האט ליב שיקט ער אים מתנה מסכנה, דרונא מסכנה, וועמען ער האט דער אייבישטער האט ליב שיקט ער אים א מתנה ארעמאן, דערפאר דארף מען מורא'דיג אכטונג געבן, עס קומט א ארעמאן צום טיר דארף מען שטענדיג עפעס געבן, אפילו איך האב נישט, איך אליין האב נישט, עפעס געבן, לאז אים נישט אוועק, נעם אים אויף, בסבר פנים יפות. חזל אוועקגעשטעלט אין בבא בתרא, באקומסט זעקס ברכות, המפייסו י"ד ברכות, מפייס זיין ארעמאן, א מפייס, וואס הייסט מפייס זיין? גלייב מיר, איך האב, געב איך דיר מער, איך האב דאך אליין נישט, ווינטש מיר אן, און מען קען קיינמאל נישט וויסן, דער ארעמאן וועט דיך אנווינטשען, עס וועט מקוים ווערן, איך קען דא א איד, א אינגערמאן. שוין נישט אזא אינגערמאן, א ראש ישיבה, ער האט נישט געהאט 21 יאר קיין קינדער, 21 יאר האט ער נישט געהאט קיין קינדער, איז געקומען צו אים א ארעמאן, און איך קען גראדע דעם ארעמאן אויך, איך קען נאך דעם ארעמאן פון זינט ער איז געווען א יונגל, געווען נאך א פארצרה'טער אינגערמאן, בלוטיגער ארעמאן, א מורא'דיגער, נישטא קיין צרות וואס געווען נישט דורכגעגאנגען. ער האט אים אריינגענומען שטענדיג צו זיך, ער האט אים געהאלפן. נעבעך א פארביטערטער מענטש געווען, האט אים איבערגעדרייט די גאנצע דירה, גאנצע דירה, געזוכט אן האנטוך, האט ארויסגעווארפן פון קלאזעט. ער מיט זיין ווייב, מען עסט זיך אויף, מאכט מען א חורבן אין שטוב, האט מען געשוויגן. א מעשה, די מעשה איז דא, מען קען עס פרעגן, מען קען גיין פרעגן, ער האט א טאכטער באקומען. און 21 יאר נאך די חתונה, איר ווייסט וואס דאס הייסט מצוות צדקה וזכות צדקה וואס ס'קען ברענגען, ער האט געשוויגן, געהאט געדינט צו דעם ארעמאן, צעווארפן די גאנצע דירה, דער אייבערשטער אים געהאלפן, געבארן א קינד א טאכטער, און ער האט עס מפרסם און א י פאר יעדן איינעם, און איך גראדע קען דעם ארעמאן, איך קען יענעם אינגערמאן, דעם ביי וועם עס איז געווען פאסירט דער נס, און איך קען. זעהט מען דער זוהר הקדוש זאגט אז וועמען דער אייבישטער האט ליב שיקט ער אים א מתנה ארעמאן. חזל זאגן א טיר וואס ער עפענט זיך נישט פאר ארעמאן עפענט זיך פאר א דאקטער. מענטשן זענען זייער נישט נזהר אין די זאכן. רחמנא לצלן שיקט א קינד זאגט דער טאטע נישט אינדערהיים, זאגט די מאמע נישט אינדערהיים, וואס האסטו יעצט געזאגט? קיינעם פאלט נישט איין וואס דו האסט יעצט געזאגט, טאטע נישט אינדערהיים. זאגט מען פון הימל גיין וועסטו באלד זען דער טאטע וועט טאקע נישט זיין אינדערהיים, אדער די מאמע וועט נישט זיין אינדערהיים, וואס רעדסטו? דער מדרש זאגט אז ווען דער ארעמאן קומט צו דיר צום טיר זאלסטו וויסן אם נתת לו אז האסט אים געגעבן לו. לא נתת, אלא זה שעומד על ימינו נתת. בסיסו לא לא בסיסו, אלא מי שעומד על ימינו, שנאמר כי יאמן למין העליון. ווער שטייט אויף דער רעכטער זייט? או, דער באשעפער כולו, א מילא. אז א מענטש איז מבזה ארעמאן, ביסטו מבזה דעם באשעפער. דאס איז די כלים פונעם באשעפער, די נשברי לב, די ארעמע לייט. פאר דעם מורא'דיג כניסת זר, קומט א ארעמאן, זיך אים מקרב זיין, זיך אים העלפן, זיך אים געבן. ס'איז מיר אליין אויכעט שווער, אבער זיי מפייס, מפייס, גלייב מיר ווען איך האב וואלט איך דיר געגעבן, ניין וואס זעהט מען, נעבעך. ווער ווייסט דו גייסט אים שוין עפעס געבן, קומט נעבעך אידן, ביזט טאקע אים זעהן אז נעבעך דער מענטש זאל שוין נישט זיין דא, דאמאלט וועסטו רחמנות האבן, דאמאלט וועט מען נעמען א ועד מיט א גאנצן קאמיטעי און אים צאממאכן פאר די אלמנה פאר די יתומים, דארף דאך נישט צוקומען צו דעם. ווען דו האלטסט אים ביים געבן $1000, פארשטיי איך, לאמיר זעהן רבי איד ווער זענט איר, געבט מיר א המלצה, איז אויך נישט, קען מען עס מאכן בדרך כבוד, פאר אן האלבן דאלער, פאר א קוואדער, פאר א דאלער, ער דארף האבן א המלצה, קוקט אן, אה, ס'באדארפסט, ניין ס'איז נישט גענוג, וועמען נאך, דעם רב, וויפיל געסטו מיר? וויפיל פאר א דאלער ווילסטו נאך? געב מיר נישט דעם דאלער, פארשעם מיך נישט און שוין. ווען א מענטש ווייסט וואס ווילסטו נאך, ווען דו ווילסט מיר געבן $1000 פארשטיי איך, וויל איך וויסן געוואר ווערן, ס'איז אויך דא, מען קען געוואר ווערן מיט א חכמה, מיט אלעס, וואס הייסט מבזה זיין א איד, וואס איז דא? מען איז נישט נזהר אין דעם, ליידער מען איז נישט נזהר אין דעם. דא קומט אריין די ענין פון צדקה, ווי זאגט דער זוהר הקדוש והיה מעשה הצדקה שלום, אז א מענטש וואס ער געבט פאר ארעמאן איז ער מקרב, ווערט ער נאכדעם בעט ער זיך איבער מיטן אייבערשטן, פריערט איז ער געווען נעבעך ברוגז מיטן בורא כל עולמים, פארוואס מוז איך ארום גיין נאך געלט און דער האט אים געהאלפן, אה. איז וואס איז די גדלות פון ארעמאן אז ער איז נישט מהרהר אחריו? נישט מהרהר פונעם באשעפער. דא איז געקומען צו אהרן הכהן, זאגט רש"י, דער אייבערשטער זאגט אים, קח את העם בדברים, זאג אים, דברים של נחמה, אשריך, דו זעסט אז דיין זון דיך יא ירש'נען, זעסט, איך בין נישט זוכה אז מיינע קינדער זאלן מיר ירש'נען, משה רבינו, רבן של ישראל וואס האט זיך מוסר געווען, מוסר נפש געווען פאר כלל ישראל, און וואסערע בזיונות און שפיכת דמים מען האט געליטן כל ימיו, און וואס מען האט זוכה געווען די תורה איז על שמו זכרה תורת משה, אבער נישט זוכה געווען אז די קינדער זיינע, דאס איז ביי זיי געווען א ענין פון וידום אהרן, אזוי איז אהרן נסתלק געווארן, זאגט די תורה הקדושה, ויראו כל העדה כי גוע אהרן ויבכו את אהרן 30 יום כל בית ישראל, זאגט רש"י, מדרש ברענגט. וואס איז אין כל בית ישראל ווייל אהרן הכהן האט עוסק געווען בשלום, מאכן שלום, געווען א אוהב שלום ורודף שלום, די גאנצע ענין פון אהרן הכהן איז געווען נאר מאכן שלום. דאס מאכן שלום צווישן אידן, דאס איז די העכסטע מדריגה וואס עס קען זיין, להיפך, נישטא נאך אזא גנות. כפי מחלוקת, אבער איך קריג זיך, דארף מען זיך קריגן. מ'האט געהאט די גאנצע פרשת קורח, דאס מחלוקת, וואס מחלוקת ברענגט חז"ל זאגן אז בית דין של מטה איז דן נאר ביי די 13 יאר, בית דין של מעלה נאר ביי די 20 יאר, אבער מחלוקת התינוק בן יומו, דאס איז א מורא'דיגע תאווה, מחלוקת התאווה, מ'דארף זייער אנטלויפן פון מחלוקת, און מ'קען קיינמאל נישט וויסן אויף וועמען קריגסט דיך, וועסט דאך באקומען אן עונש. שטייט אלקים יבקש את הנרדף, זאגן די חז"ל אפילו צדיק רודף את הרשע. וואס איז דער לשון אלקים יבקש את הנרדף? דארף שטיין אלקים יראה את הנרדף, וועט זען ווער דער נרדף. נאר אמאל דער אויג זעט נישט. ס'איז דא א מחלוקת אויף איינעם, און יעדער איינער, ביי יעדע מחלוקת איז יעדער איינער גערעכט, האט שוין אמאל געזען א מחלוקת אז מען זאל נישט זיין גערעכט? נישט אזא זאך, מען קריגט זיך צוויי מענטשן און ביידע זאגן זיינען גערעכט, נישטא אזא זאך איינער זאל זאגן איך בין נישט גערעכט, וואס בין איך נישט גערעכט, דו ביסט נישט גערעכט, און יענער קריגט אויף אים, דו ביסט נישט גערעכט, וואס איז א מחלוקת, איך זאג אז איך בין גערעכט, ער זאגט אז ניין ער איז גערעכט. און פארוואס רודפ'ט מען איינער דעם אנדערן? וואס דארף מען רבי עקיבא מכיר זיין פארוואס רודפ'ט מען דיך? דעם רודף קוקט מען פארוואס רודפ'ט מען? דאמאלט ווערט מען געוואר, איין איין מינוט, מען שרייט, יא אבער קוק שטייט אין די ספרים דאס און דאס, פארוואס שטייט דאס? איין מינוט, וואס האסטו געטון? וואס האסטו געטון? פארוואס שטייט דאס? דאס איז די גאנצע פרשת קורח, פארוואס שטייט די גאנצע פרשת קורח? וואס האט מען געדארפט שרייבן די גאנצע מעשה פון קורח'ן? נאר וויסן אז רחמנא לצלן פארוואס איז געקומען דער קורח? פארוואס איז געקומען דער קורח? יעצט אהרן הכהן, בזכות אהרן הכהן איז געווען די ענני כבוד. וואס איז געווען די ענני כבוד? ענני כבוד האבן ארום גענומען די מענטשן, ארום גענומען מענטש, און ס'האט אים אפגעהיטן פון עמלק. פארוואס עס שטייט ויזנב בך כל הנחשלים אחריך, וועמען איז דאס? אותן שהענן פולטם, מענטש וואס האט פוגם געווען ברית האט אים דער ענן פולט געווען. וואס איז דער ענן? דער ענן איז די שכינה. דער ענן איז ארומגענומען פון אלע זייטן, איז דאך די שכינה. וועט לזכר די ענני כבוד האבן מיר די מצוה פון סוכה. וואס איז סוכה? זאגט דער רבי אין ליקוטי מוהר"ן חלק א' סימן כ"א שסכה ברוח הקודש, ער שפירט דעם אייבערשטן, ער איז ארומגענומען מיטן אייבערשטן, אונז האבן נישט קיין השגה אבער די צדיקים ווי זיי גייען ווי זיי שטייען שפירן זיי נאר דעם אייבערשטן, זיי זעען נאר דעם אייבערשטן, אלץ ארומגענומען מיטן אייבערשטן, א מענטש אינדרויסן ווייסט דאך נישט וואס ס'טוט זיך, ווען א מענטש זאל וויסן וואס א מדריגה דער צדיק איז אז ער איז דבוק צום אייבערשטן, ער זעט דעם אייבערשטן און ער גייט אויס פארן בורא כל עולמים וואלסטו געהאט פאר אים דרך ארץ. נאר פארן באשעפער האסט דאך אויך נישט קיין דרך ארץ, אזוי ווי מיר האבן ווייטער אז וידבר העם באלקים ובמשה, זאגט רש"י הושוו עבד לקונו, דו רעדסט אויף משה, רעדסט אויפן באשעפער, רעדסט אויפן ערליכן איד, רעדסט אויפן באשעפער, אזוי זאגט דער רבי ליקוטי מוהר"ן חלק א' סימן י"ד, כפי הכבוד המכבד יראי השם, אזוי זאלסטו וויסן ביסטו מכבד דעם באשעפער, דאס איז א סימן אז מכבד דעם באשעפער. סימן איז אז דו האסט כבוד פאר יראי השם, וואס דאס איז זיין די שווערסטע נסיון, די אלע עזות פנימ'ער, דער רבי זאגט אין ליקוטי מוהר"ן חלק א' סימן נ', זאגט דער רבי אז רחמנא ליצלן די אלע נואפים, דאס זענען בעלי מחלוקת, אזוי שטייט אין ספר המידות אות צדיק, על פי הרוב הנואפים חולקים על הצדיקים, א פשוט'ער נואף רעדט אויף א צדיק, רעד, דו ווייסט ווער דו ביסט? וואס רעדסטו? זיץ איינגעלייגט, דו האסט פארשמוצטע אויגן, גייסט אויפן גאס, נישטא קיין אישה וואס נישט אנקוקן, וועמען אויף וועמען אויף וועמען רעדסטו דא? ביסט דאך א מניוול דו ביסט דאך א מניוול, יעדן אישה מוזטו אנקוקן, רחמנא ליצלן נאר די בורא כל עולמים און דו ווייסט וואס דו טוסט, ווי וואגסט זיך צו רעדן אבער אינדרויסן ווייסט קיינער נישט, אבער דאס איז דאך איינע פון די זאכן וואס איז פארהוילן, חז"ל זאגן אז. אין אדם יודע מה שליבו בחבירו, אינדרויסן קען מען מיינען ווער ווייסט וואס ער איז, כל שכן זיי האבן אנגעהויבן צו רעדן, דער צדיק האט זיך פאר דיר רחמנות געהאט ווען דו ביסט געווען א בחור, ביסט געווען פגום, היינט האט ער שוין ארויסגענומען, ער האט שוין אריינגעברענגט אביסל גדלות המוחין, וואס ביסט שוין געמיינט דו ביסט שוין געווארן עפעס, און דו קענסט שוין רעדן אויף אים, דו מיינסט מיט דעם וואס דו וועסט רעדן וועסטו אים קענען משפיל זיין? ער איז אסאך גרעסער פון דיר, אזוי ווי דער רבי זאגט אין ליקוטי מוהר"ן חלק א' סימן קפ"א, אז זיי נעמען זיך צאם כמה נפשות אויף איינעם ווילן אים אראפווארפן, איז ווען קענסטו אים אראפווארפן? ווען ער איז קלענער פאר דיר, אבער ווען ער איז גרעסער פאר דיר, מעג זיך צאמנעמען וויפיל זיי קענען זיך צאמנעמען, דאס איז געווען ביי משה רבינו, זיי האבן זיך צאמגענומען קורח מיט 250 רבנים מיט נאך גאנצע 14,700 מענטשן האבן זיך צאמגעשטעלט אויף אים און אלע אויסגעריסן געווארן דערנאך. אבער ער האט נישט מורא געהאט פון זיי, ער איז געווען דבוק אינעם אייבערשטן, אן ערליכער איד. מען מיינט מען קען אים צוברעכן, מען מיינט מען קען אים אויסרייסן, מען ווערט אליין אויסגעריסן. ווייל אז מען זייער זייער בעט דעם אייבערשטן זאל נישט האבן קיינמאל קיין עסק אין מחלוקת, מיש זיך נישט אריין, נישט יעדע זאך פארשטייסטו, נישט יעדע זאך ווייסטו, אבער ער האט געזאגט און יענער האט געזאגט און ווידער דער האט געזאגט, ווער? ווער האט געזאגט? ווי האט געזאגט? וואס? באט מען קען היינט אפנארן מענטשן, היינט איז די מוחים מוחים קטנים, רבי נתן ברענגט עס עטליכע מאל אין ליקוטי הלכות הלכות ביצים, זאגט ער אז ס'איז דא נשמות אויף בחינת ביצים, כדי אונז זאלן עס פארשטיין פשוט, נעם א איי ווארף עס אראפ אויף דר'ערד און געענדיגט, איז געבליבן גארנישט. א איי, אז דו געסט אכטונג אויף דעם, מען ווארעמט עס, קען ארויסקומען פון דעם נאכדעם א אפרוח, דער אפרוח איז ווארעמסט עס, ווערט פון דעם נאך א הינדל, די הינדל קומט ארויסקומען נאך ביצים און נאך אפרוחים, אזוי א גאנצע חעלדע מיט הונדערטער און טויזענטער הינער. האסט צובראכן די איי, געבליבן גארנישט. און די מוחין, א מח איז א מח קטן. האסט אים געווארעמט, האסט אים מחזק געווען, נו, אה. זוכה צו גדלות המוחין, קען ער דא מוליד זיין נאך נפשות און נאך נפשות, אבער זיין דא מוחין קטנים, מוחין מצומצמים, איז דארף מען מורא'דיג אכטונג געבן, נישט צוברעכן מענטשן. מיינסט מיט דעם וואס דו ביסט שוין געווארן עפעס אביסל גרויס און ס'לויפט אדורך אפאר מענטשן מיינסטו ביסט שוין עפעס? געב אכטונג, רעד נישט! די היינטיגע צייטן קען מען אזוי אפנארן מענטשן, ממש אפנארן מענטשן, און מענטשן לויפן נאך, מען פארגעסט ווי דו האסט אויסגעזען אמאל. איז דא, דאס איז געווען די ענני כבוד נעמט ארום דעם מענטש, דאס איז געווען בזכות אהרן, אהרן הכהן האט עוסק געווען נאר אין שלום, אין מאכן שלום, אוהב שלום ורודף שלום, און די גאנצע זאך פון אהרן הכהן איז געווען נאר מאכן שלום צווישן אידן, דאס איז די גרעסטע מדריגה, אידן זאלן זיך האלטן צוזאמען. עמלק, דאס איז פונקט פארקערט, נאר רחמנא ליצלן מכשיל זיין דעם מענטש אין פגם הברית, און וויפיל א מענטש איז פוגם בברית זוכט ער מחלוקת. די צרה היינט איז אזוי אז די בעלי מחלוקת זאגן אויפן ערליכן איד אז ער איז א בעל מחלוקת, די בעלי מחלוקת זאגן אויף דעם ערליכן איד אז ער איז דער בעל מחלוקת. וואס ווילסט זיך נישט אונטערגעבן? פארוואס זאל זיך אונטערגעבן? צו וועמען זאל זיך אונטערגעבן? מיר האבן שוין גערעדט כמה וכמה פעמים, חז"ל זאגן איזה מחלוקת לשם שמים איז עס א מחלוקת לשם שמים, סופה להתקיים, מחלוקת שאינה לשם שמים, אין סופה להתקיים, וואס הייסט דאס? מחלוקת לשם שמים דאס איז שמאי והלל, זאגט דער רבי אז דאס איז ראשי תיבות משה, ליקוטי מוהר"ן חלק א' סימן נ"ו, מחלוקת שמאי והלל ראשי תיבות משה, משה די דעת, שמאי הלל האבן זיך געקריגט אין הלכה, איך זאג אזוי און ער זאגט אזוי, חז"ל זאגן אויף די וואכעדיגע סדרה את ואב בסעיפו, זאגן חז"ל אז א תלמיד חכם קריגט זיך מיטן צווייטן, מיר ווערן ביידע שונאים, ממש איך האלט כשר און ער האלט אסור און ער האלט מותר און ער האלט פארקערט, טמא, טהור. נישט נוצן גארנישט, איך האלט אזוי, איך האב מיינע רייזן, אבער זיי בסופה, ביים סוף מאכט מען שלום, וואס הייסט ביים סוף מאכט מען שלום? איינער גיבט נאך דעם אנדערן, שמאי האט נאכגעגעבן הלל און הלל האט נאכגעגעבן שמאי? ניין, הלל איז געבליבן דער זעלבער מיקל און שמאי איז געבליבן דער זעלבער מחמיר, און זיי האבן געשטאנען ביי זיי זייער זייער שטארק, קיינער האט זיך נישט נאכגעגעבן איינער דעם אנדערן, דאס איז געווען בהלכה. איך מוז נישט האלטן אזוי ווי דו. איך האב מיינע ראיות, דו האסט דיינע ראיות, און מיר קריגן זיך ארום. פערזענליך? פערזענליך האבן מיר זיך ליב. פערזענליך זאגט די משנה אין יבמות האבן זיך משדך געווען איינער מיטן אנדערן. איז דאס איז מחלוקת שמאי והלל, דאס איז א מחלוקת לשם שמים. און דאס איז סופה להתקיים, דאס וועט אנהאלטן ביזן סוף, ער וועט נישט נאכגעבן. דאס איז א סימן ס'איז מחלוקת לשם שמים, איך וועל דיך נישט נאכגעבן, און איך האב דיך אויסגעטראטן א וועג, וועל איך דיך נישט אפשטעלן פאר קיין שום בן שבעולם, אפילו אלע זאלן שטיין כנגדי, דאס איז דאס, איך האב זיך אויסגעטראטן א וועג, דאס איז דאס דער וועג, זאגסט א נישט, קודם כל ווער איז דער זאגער וואס ער זאגט א נישט, דורך די אייגענע ביצים וואס מען האט זיי אנגעווארעמט און מען האט זיי ארויסגענומען פון אפרוח שלא נפתחו עיניו. קריגסטו די אלע טמאים וואס זאגן שוין היינט אויפן טהור אז ער איז טמא, מטהר טמאים איז מען מטמא טהורים, אז די טמאים וואס דער טהור האט מטהר געווען זענען זיי היינט די טמאים זענען מטמא די טהורים, גייט דאך אויס איז דאס איז א מחלוקת שם שמים, מחלוקת שאינה שמים, ס'איז כח ועדות איז קודם כל. פרעגן דאך די מפרשים פארוואס שטייט נישט בכח משה, משה האט זיך נישט געקריגט, ער האט זיך געקריגט מיט זיין כח, זיין כח, דער באשעפער האט געזאגט אהרן אז ביסטו א אנדערע זייט טו ווי דו, נאכדעם וואס די מחלוקת קרח ועדתו, זאגן די חזל אז קרח האט זיך ארום געהארגעט מיט עדתו אויכעט, האט זיך ארום געהארגעט מיט זיינע מענטשן אויכעט, א לץ געווען און געגאנגען א גאנצע נאכט געמאכט ליצנות. איז קרח האט נאר געב אים אביסל כבוד איז ער שוין מוחל, דאס איז א סימן די גאנצע זאך איז נישט געווען לשם שמים, אויב ס'איז לשם שמים געבט ער נישט נאך, טאר נישט נאכגעבן, איינער האט א שיטה ביזן סוף, דאס איז דאס, אפילו די גאנצע וועלט איז מיר אקעגן, וואס האב איך צו טון מיט דיר, איך וועל נישט בייגן, איך וועל זיך נישט בייגן פאר קיינעם נישט, יעצט דו בייג זיך אויך נישט פאר קיינעם, אבער אלץ פערזענליך טאר מען זיך נישט קריגן. איז אהרן הכהן די גאנצע פון די זאך ביי אהרן געווען נאר שלום מאכן שלום צווישן אידן בין איש לאשתו, אויב דארף מען האבן אויף דעם א שכל צו האבן שלום בית דארף מען דאך האבן א געטליכן שכל מאכן שלום, שני הפכים, דער רבי זאגט אין ליקוטי מוהר"ן חלק א' סימן פ' זאגט דער רבי אז וואס הייסט שלום ווען שני הפכים איז בנושא אחד, אז חסד מיט גבורה האלטן זיך צוזאמען דאס איז דעת, אבער אז ביידע זענען חסד אדער ביידע זענען גבורה איז נישט שייך צו זאגן קיין שלום, שלום איז נאר ווען ס'איז דא שני הפכים, ווען שני הפכים איז און מען מאכט שלום דאס איז חשוב, שאש ומים דאס איז שמים, דאס האט כמה פעמים געזאגט וואס הייסט א הימל מענטש? ווי טייטשט אויס די וועלט א הימל מענטש? א הימל מענטש איז א קיק, אפגעשפארט, אפגעזונדערט, האט מיט קיינעם נישט צו טון, דאס איז א הימל מענטש, דאס הייסט נישט קיין הימל מענטש, דאס הייסט נישט קיין הימל מענטש, א הימל מענטש איז א שני הפכים בנושא אחד, אש ומים, אדער אט האסטו אש און אט האסטו מים, אט איז ער האט ער צו טון מיט מענטשן, אט האט ער נישט צו טון מיט מענטשן, אט איז ער אויבן, אט איז ער אונטן, ווי דער רבי זאגט אין ליקוטי מוהר"ן חלק ב' סימן ס"ח, אז דאס איז דער עיקר שלימות פון צדיק, אז ער איז אויבן איז ער אונטן, איז אונטן איז ער אויבן, דבוק שטענדיג דעם אייבערשטן. און דאס איז געווען אהרן הכהן, דאס איז געווען דער ענני כבוד, דער ארומגענומענער מענטש, ווען מען האט געשפירט די שכינה, זיך מחזק געווען, וואס איז איבערגעגאנגען, זיך מחזק געווען, מען טאר זיך נישט פארלירן, די ארגסטע מצבים, דאס איז א סוכה באטרעפט הוויה אדני, מ'איז אויבן, אט שפיר איך דעם אייבערשטן, אוי אוי ווי ווי און אט איז נעבעך אדון, אדנע, דעם שם אדנע אדון, מיט מ'דן, אט גייט אויף מיר דורך אזויפיל צרות, אזויפיל דינים, רחמנא לצלן, הוויה אדני צוזאמען, אש ומים, דאס איז סוכה. יעצט אז אהרן הכהן איז אוועק, איז דאך אוועק די ענני כבוד, איז ויבא עמלק איז שוין געקומען. זאגט איז אין פסוק שטייט וישמע הכנעני מלך ארם, זאגט רש"י אויף דעם ווער איז דער יושב הנגב דאס איז עמלק, זאגט דא רש"י זייער אינטערעסאנטע זאך וואס ליידער ליידער אידישע קינדער האבן עס געזען און מיר האבן עס געזען אלע דורות בפרט דעם לעצטן דור, דער רש"י איז א אינטערעסאנטע רש"י און ס'ליגט אין דעם ווייל יעדע ווארט פון רש"י איז רוח הקודש אבער דא זעט מען אפן. ווער איז ווער דער הכנעני וישמע הכנעני איז געווען עמלק, עמלק יושב ארץ הנגב, והשינה את לשונו, לדבר בלשון כנען, אז זיי האבן זיך אנגעטוהן אנדערע בגדים און זיי האבן גערעדט אנדערע שפראכן, אבער עס איז אלץ געווען עמלק. דאס האט מען געזעהן ביי די צווייטע וועלט מלחמה, ימח שמם וזכרם עמלק. די דייטשן האט מען געזען, די אונגערן, די פאליאקן, די אוקראינער, די טשעכן, די רומענער, אלע די ליטווינער, אלע רוצחים, אלע אלע, קיין איין אומה, קיין איין גוי קען זיך נישט ארויסדרייען, אלע האבן זיי א חלק מיט געהארגעט אידן. די זעלבע עמלקים האבן זיך איבערגעטוישט דעם שפראך, דא זענען זיי געווען פאליאקן, דא זענען געווען מאדזשארן, דא זענען זיי געווען רומענער, דא זענען זיי געווען ליטווינער, דא זענען געווען אוקראינער, אלע מיט די גרעסטע אכזריות, גרעסטע אכזריות האט מען געהארגעט אידן, אלץ עמלקים, אלע גוים איז עמלקים. יעצט שטייט ווייטער, ויסעו מהר ההר דרך ים סוף. לסבול את ארץ אדום ותקצר נפש העם בתורה, זאגט רש"י כיון שמת אהרן באת עליהם מלחמה זו חזרו לאחוריהם דרך ים סוף, זענען צוריק געגאנגען זיבן מסעות, דעם ארויף האבן זיי אנגעהויבן צו שרייען תקצר נפש העם בדרך, וידבר העם אל האלהים ובמשה למה העליתנו ממצרים למות במדבר כי אין לחם ומים ונפשנו קצה בלחם הקלוקל. וואס זעהן מיר אין די רש"י? ווער איז דען שולדיג? מענטש שרייט איך זעה א מלחמה, זענען זיי צוריק געגאנגען, ווער איז דען שולדיג? דו ביסט דאך אליין צוריק געגאנגען, און דאס זאגט שלמה המלך, אוילות אדם תתעלל דרכו ועל השם ישאף לבו, א מענטש דארף זיך איבערגעבן צום בורא כל עולמים, כ'האב צרות, ס'גייט אויף מיר איבער צרות, כ'האב רחמנא לצלן מרירות, עונשים קשים ומרים, זאכן וואס כ'האב נישט פארגעשטעלט, כ'האב נישט געגלייבט אז ס'וועט מיר פאסירן, ס'וועט קומען א טאג כ'וועל אריינפאלן אין אזא צרה, ווי האב איך זיך פארגעשטעלט אז איך וועל האבן אזא צרה? יעדער מענטש מיט זיין צרה, יעדער מענטש מיט זיין ירידה, יעדער מענטש מיט זיין עגמת נפש. איז די שלימות איז, געב דיך איבער צום אייבערשטן, ס'איז א מלחמה, גיי ווייטער, גיי ווייטער, מ'גייט נישט צוריק, צוריק גייט מען נישט, דו האסט אנגעהויבן, גייט מען ביזן סוף, נישטא אזא זאך צוריק גיין. ביי א מלחמה שטייט אין פרשת שופטים, דער כהן רופט אויס, מי האיש הירא ויחל אלף? נו? ילך וישוב ביתו, זאגן די חז"ל, שרעק נישט איבער אנדערע, דו ביסט א פחדן, שרעק נישט איבער אנדערע, גייט, אין מלחמה גייט מען, די גאנץ לעבן איז א מלחמה. וואס איז די מלחמה? די מלחמה איז אמונה, אמונה, דער רבי זאגט אין שיחות הר"ן סימן ל"ג, אז ביי די וועלט איז אמונה א קלייניקייט, ביי מיר די עיקר אמונה. א מענטש זאל נישט מסיח דעת זיין פון בורא כל עולמים א מינוט נישט, ווער האלט דערביי? ווער האלט דערביי? מען זאל זיך נישט לאזן אפנארן. דער רבי זאגט אין שיחות הר"ן סימן נ"א, דאס זאלט איר מקבל זיין ווער זאל זיך נישט לאזן נארן? ווער האלט דערביי אז זאל נישט מסיח דעת איין מינוט פון בורא כל עולמים? ווער האלט דערביי? דאס איז א מלחמה, דאס איז די מלחמה אין גאנץ לעבן, 70 יאר זענען מיר דא, און מיר דארפן דא זיך דרייען בזה העולם הגשמי והחומרי, פול מיט פריצות, פול מיט שמוץ, פול מיט זוהמא, און מען האט רחמנא ליצלן צרות פון דרויסן, פון אינעווייניג, און דער פון די ווייב, דער פון די קינדער, און דער פון פרנסה, און דער פון א דירה, און דער פון שכנים, ווער נישט? אט די מלחמה איז אז כ'זאל בלייבן מיט אמונה, כ'זאל בלייבן ריין מיט די אמונה, כ'האב נישט קיין ספיקות אין בורא כל עולמים, כ'האב צרות, איך קען נישט פארשטיין, וידום אהרן, שטיל, בין שטיל, פארשטיי נישט, בין שטיל, וואס דארף איך אויסליידן, וואס קומט עס מיר, כ'בין שטיל, כ'ווייס נישט, כ'שווייג, כ'ווייס נישט, איז נישט יעדע זאך קען איך וויסן, נישט יעדע זאך דארף איך וויסן, איך שווייג, כ'האב צרות, כ'פארשטיי נישט, כ'שווייג אפ, דאס איז די העכסטע מדריגה אין הימל, א מענטש שווייגט, אבער כ'קען נישט שווייגן, כ'האב אזעלכע צרות, ס'ברענט מיר, ס'באדערט מיר, כ'מוז צוקוקן מיין צרה פאר מיינע אויגן, טאג איין טאג אויס, ס'עסט מיך אויף לעבעדיגערהייט, וואס זאל איך טון? שווייג! צו אנדערע צרות, כ'האב נאך נישט גענוג צרות, געבט מען מיר נאך צרות, מענטשן וואס כ'האב געהאלפן, גייען זיי בארעדן זיי מיר, שווייג! ווי קען איך שווייגן? זאגט דער רבי ליקוטי מוהר"ן חלק א' סימן ו', אז דאס איז די עיקר תשובה ידום וישתוק, ווי קען איך שווייגן? געב א קוק, כ'האב דאך דעם מענטש אוועקגעגעבן מיין גאנץ לעבן, א שעה, צוויי, דריי, כ'האב דאך געקענט אפלערנען אין צוויי דריי שעה וואלט איך געקענט אפלערנען 14 דפים גמרא. כ'האב דאך עס אלץ אוועקגעגעבן פאר דיר און נאכדעם גייסטו, קוק וואס דו טוסט מיר, קוק וואס דו מאכסט מיר א חורבן, און גייסטו מיר רופסטו מיר א משפט און נאכדעם גייסטו עדות זאגן אויף מיר עדות שקר. דאך א מענטש קען דאך צעפאלן וואס ער גייט דורך אין א טאג, די גרעסטע מדריגה ווי די מהרש"א איז דא געווען, דער גאנצע ארגומענט זענען זיינער צוריק געגאנגען, ווער האט דיך געהייסן צוריק גיין? קיינער האט זיי נישט געהייסן צוריק גיין, אליין צוריק געגאנגען. זאגט ער וידבר העם באלקים ובמשה, זאגט רש"י איש ועבד כקונו, דו רעדסט אויף אן ערליך איד, רעדסט אויפן באשעפער, דארף מען דאך אכטונג געבן. נו, איז געקומען וישלח ה' בעם את הנחשים, השרפים המנשחים את העם וימת עם רב מישראל. ביז זיי זענען געקומען זיי האבן געזאגט חטאנו, דער אייבערשטער האט געהייסן זיי זאלן מאכן נחש נחושת, זאגן די חז"ל נחש חי נחש ממית, אלא בזמן שמשעבדים לבם כלפי מעלה, געהאט א רפואה, אז נישט איז געביסן געווארן, אזוי גייט די וואכדיגע סדרה אלץ מיטן באר. און ביז מיר קומען אריין פרשת בלק, דאס איז שוין א שמועס פאר זיך אז מען קען פון דעם רעדן און רעדן און רעדן, פרשת בלק מיט בלעם'ען, דאס איז א קליפה וואס דער רבי האט געזאגט, דער רבי האט אמאל זיך אויסגעדריקט, איך האב אזא צער, איך מוז יעדן טאג טראכטן פון בלעם'ען ביים דאווענען. וואס איז געזאגט? מ'האט פארשטאנען פון רבי'ן אז ער איז עוסק אין מכניע זיין די קליפה פון בלעם. די גאנצע בלעם איז געווען אין געבן בלק'ן די עצה, רחמנא ליצלן מכשיל זיין מיט תאוות ניאוף. דאס איז היינט די שווערסטע נסיון אז איינער זאל זיין ריין, ריין פון די תאווה. דער רבי זאגט אין ליקוטי מוהר"ן, חלק א', סימן ל"ו, אז די עיקר תקנה צו דעם איז קריאת שמע, שמע ישראל ה' אלקינו ה' אחד, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. זאגט רבי נתן אין הלכות קריאת שמע הלכה ה' אז דער עיקר איז אמונה, זיך מחזק זיין אמונה, דאס איז קריאת שמע, אמונת היחוד, דער מענטש זאל זיך נאר מחזק זיין אמונה און אמונה און אמונה, דער רבי זאגט אז מי שיש לו אמונה חייו חיים, זיין לעבן אן אנדער לעבן, און די גאנצע מלחמה וואס א מענטש מאכט מיט אין לעבן איז נאר אויף די נקודת האמונה, דער אייבערשטער זאל העלפן אז מען זאל זוכה געווען. מיר ווייסן פון אזא רעבן, כאטש זיי זאלן פאלגן דעם רעבן, לערנען דעם רעבנ'ס ספרים, דאס איז התקרבות פון רעבן, דורך וויסן אזוי התקרבות, זיין מקורב צום רעבן, התקרבות צום צדיק, איז נאר אז מען לערנט זיין ספר, וואס מער מען לערנט זיין ספר איז מען מער מקורב, לערנסט נישט זיין ספר ביסטו נישט מקורב, סתם גערעדט, דער איז אזוי, דער איז אזוי, וואס ווייסטו, וואס ווייסטו ווער ס'איז, דער רבי זאל העלפן טאקע מ'זאל זוכה זיין צו רעבן לערנען דעם רעבנ'ס ספר.